Hola, amigo. Oh, hola. Tanto tiempo. Sí, ¿conoces a la pareja? Sí, los conocí de la universidad. Una gran boda, ¿verdad? Muchos invitados. ¿Cuándo supiste que estaban comprometidos? Lo supe hace un año. ¿Por qué tú no lo sabías? No, no nadie me lo dijo hasta el último abril. Eso es lo peor. Yo me enteré cuando pasó. ¿En serio? No me digas. Los conozco desde mi juventud. Este pastel de chocolate está muy delicioso. Sí, sí, es rico. Yo odio el pastel de vainilla. Tuvieron algunos antes. ¿Y? No estuvo bien. ¿Ver? No es bueno. Generalizaciones. Tuve una cita el viernes pasado. ¿Cómo te fue? Nosotros nos divertimos, pero ella se fue a medio camino. ¿Por qué? Yo no lo sé. Ah, espera. ¿Qué? Esa es ella. Escóndeme. Está bien, Adam. Espera. ¿Es una licuadora lo que está sosteniendo? Sí, ¿hay algo de fresca ahí? Se usa. Ay, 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 esa es tu don. Esquivaste una bala del amor. Ya veo. Guau, ¿qué?